kha yokjaknai, kha sajaknai mangpili kasai phaikha. Haste haphangni bisingtwibo mungsa phano samung mayani bagwi, sep sap mayani bagwino Tiprasarokni dukhu kosto yak kaklagliya. Obo haino bolong halongni mwkhwtwng thakitwng kholwi muyarok phalwi, obo hai kheno lama kinar, hai khe bo lahar kinaro phalwi chawi ma tongjak bai sio Tiprasarok. Obo hai kheno bwsa bwtwirokno kolok kotor khlainani rwngnogo kaham rwngnogo pori rwnani kolok kotor khlainani hinwi imang nugwi tongmani bwsa bwtwirokno obo hai kheno kaham sep pori rwui kaham doctor engineer khlainani hinwi imang nugwi tongmani obo hai kheno rang puisa khatimani mwkhwtwng thakitwng phalwi mangpili kasai phaikha. Koktwma bisingtwi saimankha, Jampui block bai khe khopjak Handrai kamini lukurok drum harungo obo hai kheno hor mwnak khlaiwi chwng pherang kwrwi mungsa phano stick light kwrwi ah jagao stall hai khe ba dugan kunu mungsa phano tangjak kwrwi wani chengring mengri khlaiwi tangwi polythene swngwi obo hai kheno phalwi tonglaijajao Tiprasarok Handrai kamini lukurok. Tamo kok saka khwnai naidi. Norok current bo kwrwi, oro chwng pherang bo kwrwi. Bomo hai khe norok oro mane achuklai tonglaikha mwkhwtwng phalwi. Eko chwng omo hai khe tongo, mum rok phwnanglaiwi, somoyo torch rok seplaio. Hai khe ma tonglaijak ta kosto khe. Salo kong bwswk mum rok thang? Thango. Horok aiwi tongnani hwnba ba thangole. Bwswk rok thangna? 10ta 15, wngya khe 20ta rok se phwnangjak, nobar ni chwla chwla rok thango. Hwnkhe norokni je phalmani bai norokni mum omo se khoroso wngwi thang tongmani norok puda pusu? Pusu ya ni tei tei hwnjak kam kaj kwrwi. Musuk bo ma tongkha, musuk yo ma tongkha. Nwng le tamo phal? Ang eko puri torkari rok, jalebi rok. Bong hai rok phalsa ang khe mwkhwtwng. Salo bwswk rok income khaima norok? Income ba haino somoi hajira kwlaiya, somoi hajira kwlaiya. Omo bo thai kwlai obo? Omo Jampui Jola Colony, Drum Harung. Drum Harung. Hanograi para. Norok khe bo kamini? Hanograi para. Norokni nok bai bwswk chalo bo? Chalo, motamuti ang khe to omo bung toksa hwnwi mura kaisa khe malaio. Hwnkhe o andar songkhe ba hapung barwi se. Hapung thaini barwi se ayang mura botok hwnwi nang. Borok tei bo kwtal nang. Hwnkhe norokni thani to tabuk chwng pherang bo kwrwi. Oro kunu mungsa phano se sep sap kwrwi, stall rok tangjak kwrwi. Nwng le tam kok kwcharnai, sinai nuknai rokno tam kok sanai? Obono to sar songno to kwcharjakno. Chwngno kisa current rok ni bagwi, twi rok ni bagwi hinwi chwngno twi rok to rwphaijakno. Tabuk current rok ni bagwi borok light rok rwphainai rok hinwi sao. Abo sokpaiya kota, borok to rwnani no hinwi nai gosio. Hwnkhe norok dati dati mankhe belai kheno chao hai khe na light rok. Kosto ni bagwi chwngno kisa dati rwphai khe ba teibo kaham. Bisiro kuk ba norok chwng pherang hai khe ba light, stick light ni no somosya tabuk norok obono first manani muchung tongo na light. Chwng pherang hwnkhe to sar songo sao kisa poribar kwbang nango hwnwi nai. Hwnkhe to phano chwngno o lama kina kina light rwmani songo bumung le manjajaya. Aphai rok phano chwngno current rok phaiya sini rwphai khe ba kisa hamu hwnwi nai ma koi manta. Obo hai khe na. Nini sinimung, nini bumung? Ani bumung khe to